Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah. Allahumma salli wa sallim ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Hadirin dan hadirat serta para pemirsa yang saya hormati, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, kita bersyukur kehadirat Allah Azza wa Jalla. Berkat taufiknya, kita hampir saja menamatkan hari yang ke-8 daripada puasa Ramadan 1442 Hijriah 2021 Masehi. Kita mula pegang puasa pada hari Selasa yang lalu. Hari ini juga Selasa, maknanya masuk hari yang ke-8. Kita berdoa mudah-mudahan kita diberi oleh Allah peluang sehingga dapat menamatkan Ramadan hingga berakhir bulan Ramadan ini. Malah kalau boleh, ya Allah, panjangkanlah usia kami supaya dapat menemui Ramadan yang akan datang. Pelajaran kita pada hari ini yaitu hukum hakam puasa Ramadan. Siri yang kedua. Pertama, kita ingin bahas apa makna puasa. Dalam bahasa Arab, puasa disebut dengan asyam. Asyam atau as-saum, yang menurut bahasa maknanya al-imsak, menahan. Asyam maknanya imsak, iaitu menahan. Itu sebabnya kita selalu sebut istilah imsak itu maknanya mula menahan. Nanti kita akan bahas insya-Allah. Apakah betul dalam Islam kita mesti menahan daripada makan 10 minit sebelum azan subuh masuk waktu? Nanti insya-Allah kita akan bahas pada penghujung. Sedangkan puasa menurut istilah agama ialah menahan diri daripada makan, minum, jima dan segala yang boleh membatalkan puasa sejak dari terbit fajar hingga terbenam matahari. Itu definisi atau takrif puasa. Ustaz ulang sekali lagi. Puasa menurut bahasa maknanya menahan. Puasa menurut istilah agama menahan diri daripada makan, minum, jima dan segala yang boleh membatalkan puasa sejak terbit fajar hingga terbenam matahari. Ingat ya, sejak terbit fajar, iaitu azan subuh. Bukan bermula 10 minit sebelum azan. Sebagaimana yang Ustaz
telah sebut dalam jawaban kalau tidak salah semalam. Allah Subhanahu wa taala dalam hal ini berfirman, A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Wa kulu washrabu hatta yatabayyana lakumul khaytul abyadu minal khaytil aswadi minal fajr. Summa atimmus siyam ilal lail. Makanlah, minumlah hingga terang bagimu benang putih dari benang hitam, yaitu fajar. Makanlah, minumlah, buat apa saja sehingga terbit fajar. Itu maksudnya. Kemudian sempurnakanlah puasa itu sampai datangnya malam. Surat Al-Baqarah ayat 187. Dalil kewajiban berpuasa. Ingat ya hadirin dan hadirat serta para pemirsa yang saya hormati. Ingat selalu, mana yang patut didahulukan antara amal dengan ilmu? Mana yang patut didahulukan? Bercakap ke atau ilmu? Jawabnya ilmu dulu. Pengetahuan dulu. Baru bercakap. Maknanya yang bercakap itu mesti ada ilmu. Apalagi bentuknya dalam bentuk ceramah. Mengajar orang lain. Itu sebabnya ada satu kaedah. Al-ilmu muqaddamun 'alal qawli wal 'amal. Ilmu hendaklah didahulukan daripada bercakap dan beramal. Al-ilmu muqaddamun. Ilmu hendaklah didahulukan minal qawli daripada bercakap, wal amal dan daripada beramal. Bercakap dan beramal mestilah sempurna. Itu sebabnya ada satu kaedah yang lain, ma la yatimmul wajib illa bihi fahuwa wajib. Tidak sempurna suatu kewajiban melainkan dengan dia, maka dia hukumnya juga wajib. Ini kaedah agama. Ustaz buat contoh. Salat tidak sempurna tanpa wuduk. Maka berwuduk dulu sebelum salat. Wajib. Salat tidak sempurna kalau tidak wuduk terlebih dahulu. Maka wuduk hukumnya juga jadi wajib. Ibadat tidak sempurna kalau tidak ikut cara Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam atau ikut sunnah. Maka mempelajari sunnah Nabi yang berkaitan dengan ibadat-ibadat tertentu hukumnya wajib. Ma la yatimmul wajib illa bihi fahuwa wajib. Sesuatu kewajiban tidak akan sempurna kecuali dengannya, makanya itu menjadi wajib. Nah, di sinilah mengapa Ustaz selalu katakan, akidah kita, ibadat kita, akhlak kita, muamalat kita tidak akan sempurna kalau kita tidak berpandukan Quran dan Sunnah. Tak akan sempurna. Lebih-lebih lagi akidah. Lebih-lebih lagi ibadat. Kecuali ikut Allah, ikut Rasul. Nah sekarang apa yang Allah katakan dalam Quran tak tahu.
Bagaimana cara ibadatnya Rasul tak tahu. Bagaimana tidak datangkan ibadat yang sempurna. Itu sebabnya memahami Al-Quran, memahami sunnah Nabi adalah wajib. Semampu yang kita boleh. Semampu yang kita boleh. Itu sebabnya tahun 2021 kita mula dengan bedah 7 kitab dalam seminggu. Ini satu cara yang paling tepat untuk membolehkan kesempurnaan akidah kita dan ibadat kita sebelum menemui Allah Azza wa Jalla. Tak kiralah berapa banyak kita baru tahu. Di sini kita nampak hikmahnya adanya COVID-19. Disebabkan adanya wabak COVID-19 inilah akhirnya kita jumpa melalui Facebook kuliah online seperti ini. Baik. Berbalik kepada ada dalil ke Pak Ustaz kita ini berpuasa? Jawabnya ada. Dan Ustaz tidak akan panjangkan ini sebab kita telah bahas dengan panjang lebar pada minggu lalu. Bahwa Allah telah berfirman pada ayat 183 dari surat Al-Baqarah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumus shiyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Orang-orang yang beriman, diwajibkan ke atas kamu berpuasa sebagaimana telah diwajibkan ke atas umat sebelum kamu. Mudah-mudahan dengan berpuasa kamu menjadi orang yang bertakwa. Itu ayat Quran. Hadirin dan hadirat serta para pemirsa yang saya hormati, hafal ayat Quran tidak mustahak. Maksud Ustaz tidak wajib. Yang wajib kita tahu ada dalilnya yang kita wajib berpuasa. Apalagi untuk mendapat kelebihan atau fadilat berpuasa. Yang akhirnya dapat menghapuskan segala dosa masa lalu. Tanpa ilmu, kita tidak akan dapat ganjaran sehebat itu. Sebab Nabi menyebut, Man sama Ramadana imanan wa ihtisaban, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Barang siapa yang berpuasa Ramadan didorong oleh imannya, dan yang kedua didorong karena ingin mendapat ganjaran berganda nanti di akhirat, bila itu pendorong dia berpuasa, niscaya Allah hapus segala dosanya masa lalu. Bila didorong oleh imannya. Macam mana iman kita mendorong bila kita tidak tahu, kita yakin? Ayat tadi menyebut. Ditambah pula oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dalam hadis yang cukup popular. Bunyal Islamu ala khams. Islam dibina di atas 5 perkara. 2 kalimah syahadat, mendirikan salat, puasa, zakat dan haji. Yang apabila kelima-lima ini tidak dilakukan, maka dia belum dikatakan sebagai Muslim. Hanya saja di dalam hadis lain disebut, Moral Islam salasa. Tonggak Islam itu 3. Itu hadis yang lain. Mengapa 3, Ustaz?
Apa yang tiga itu, Ustaz? Mengucap dua kalimat syahadat, salat, dan puasa. Siapa yang meninggalkan salah satu daripada yang tiga itu, maka kafirlah dia dan dia boleh dibunuh. Hadis Nabi. Mengapa tiga, Pak Ustaz? Di mana dua lagi? Zakat dan haji? Allahu Akbar. Karena Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sangat bijak. Baginda tahu yang dua itu tidak semua manusia mampu melakukannya. Zakat, mestilah orang itu orang yang berharta, banyak harta. Haji, mestilah ada kemampuan untuk pergi haji. Itu sebabnya kata Nabi, oral Islam salasa. Tonggak Islam itu ada tiga. Lalu diikuti oleh Nabi. Siapa meninggalkan salah satu daripadanya, kafirlah dia dan boleh dibunuh. Tiga perkara itu ialah mengucap dua kalimat syahadat. Semua orang mampu mengucap dua kalimat syahadat. Tak perlu biaya pun. Salat, semua orang mampu salat. Itu sebabnya kata Nabi, pembeza utama antara Muslim dengan kafir adalah meninggalkan salat dengan sengaja. Tak mampu berdiri boleh duduk, tak mampu duduk boleh berbaring, tak tahu arah kiblat boleh menghadap apa saja, dan semuanya sah. Yang ketiga, puasa. Semua orang mampu berpuasa, kecuali orang-orang yang memang dikecualikan oleh Allah dalam Al-Quran, seperti sakit, seperti musafir. Cuma mereka wajib qada setelah selesai Ramadan. Lain halnya orang yang tidak mampu, mereka disuruh agar bayar fidyah. Okey. Di situ nampak betapa pentingnya ibadat puasa. Bila puasa Ramadan diwajibkan? Puasa Ramadan diwajibkan bila nampak anak bulan Ramadan. Itu sebabnya pada penghujung bulan Sya'ban, biasanya di mana-mana orang akan lihat anak bulan yang dalam bahasa Arab disebut dengan hilal. Hilal. Bukan halal ya. Hilal. Hilal ini maknanya bulan sabit. Itu sebabnya umat Islam, apakah di Saudi Arabia, apakah di Malaysia, kita selalu ganti. Kita sudah ganti pun. Palang merah yang berbentuk salib ini, palang merah As-Salibul Ahmar, salib merah ditukar menjadi Al-Hilalul Ahmar, bulan sabit merah. Yes, itu dia. Islamiknya itu. Jangan gunakan istilah palang merah, tapi gunakan Hilalul Ahmar. Hilal maknanya anak bulan. Itu sebabnya kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, bila sampai 29 Sya'ban hendaklah kamu melihat anak bulan. Sehingga kata Nabi, sumu li ru'yati waftiru li ru'yati. Berpuasalah dengan melihatnya anak bulan dan berhari rayalah dengan melihat anak bulan. Dan cara kedua yaitu dengan cara hisab atau falak. Kita teruskan dengan rukun puasa.
Ini bukan, mudah-mudahan tidak membosankan ya, sebab kita perlu tahu, perlu punya ilmu. Sesuatu amalan itu apa rukunnya, apa syaratnya, apa perkara yang boleh membatalkannya. Dengan mengetahui itu semua, barulah sempurna puasa kita. Lagipun kita ingin ulas ini pintas lalu saja. Pertama sekali, menahan dari segala yang boleh membatalkan puasa sejak dari terbit fajar hingga terbenam matahari. Menahan, mesti menahan. Itu sebabnya kita perlu tahu apa makna asyam, menahan menurut bahasa. Menahan bila kita mesti menahan, tadi dah disebutkan, sejak terbit fajar hingga terbenam matahari. Bukan sejak terbenam matahari hingga terbit fajar. Bukan itu. Bukan menahannya pada waktu malam. Menahan pada waktu siang. Nah, yang kedua semua kita tahu, niat pada waktu malam. Niat pada waktu malam. Ustaz dah jelaskan sebelum ini, faedah niat ada dua. Yang pertama, untuk membezakan antara adat dengan ibadat. Adatnya biasanya sebelum pergi kerja, kita mandi dulu. Itu namanya mandi adat. Adat maknanya kebiasaan. Kita tidak akan pergi kerja kalau tidak mandi dulu. Itu namanya mandi adat. Tapi untuk membezakan mandi setiap pagi sebagai adat kebiasaan sebelum pergi kerja dengan mandi pagi itu mandi junub, mandi hadas besar, nah mandi junub itu mesti dengan niat. Macam itu jugalah. Puasa, karena dia ibadat, dia menjadi rukun, mesti niat. Salat mesti niat. Zakat mesti niat. Haji mesti niat. Umrah mesti niat. Dan lain-lain. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Kita teruskan. Rukun puasa ada dua. Niat pada malamnya. Menahan dari segala yang membatalkan puasa. Waktu siangnya dari terbit fajar hingga terbenam matahari. Cuma sedikit tambahan. Berbeza niat puasa wajib dengan niat puasa sunat. Niat puasa wajib mesti pada waktu malam. Puasa wajib seperti puasa Ramadan, puasa nazar, puasa kafarat. Semua itu puasa-puasa wajib. Puasa sunat, puasa Senin, puasa Khamis, puasa hari Ashura, puasa hari Arafah, puasa hari-hari putih. Nah, terhadap niat puasa hari-hari atau puasa sunat, boleh pada waktu siang. Sebagaimana sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, pada suatu hari baginda bertanya kepada Aisyah radhiyallahu anha, apa sarapan kita pada pagi ini, Aisyah? Aisyah fikir, tak ada apa yang tak kita masak ya Rasulullah pagi ini. Baik, kalau gitu kita puasa sajalah hari ini. Maknanya puasa sunat tersebut Nabi lakukan pada waktu siang. Tapi tentu saja dengan syarat. Tentu saja dengan syarat yang kita belum makan apa-apa, minum apa-apa setelah terbit fajar. Tiba-tiba teringat jam 8 ingin puasa, maka niatlah ketika itu. Walaupun sampai jam 10, niatlah ketika itu. Cuma ada sedikit perbezaan. Kata Imam Asy-Syafi'i,
Niat itu hendaklah sebelum tergelincir matahari masuk zuhur. Boleh. Tapi berbeza dengan Imam Abu Hanifah. Imam Abu Hanifah kata, walau setelah tergelincir matahari jam 3 ke jam 4 ke, yang mustahak awak belum makan. Niatlah walaupun setelah asar. Ini pandangan Imam Abu Hanifah. Okey. Syarat wajib puasa. Siapa yang wajib berpuasa? Ada 4 syaratnya. Syarat wajib. Orang tersebut mesti Islam. Orang kafir tak wajib. Macam mana orang kafir kan berpuasa? Mereka tak boleh berniat. Dan niat mesti ikhlas lillahi ta'ala. Tak boleh buat syirik. Pertama, orang Islam. Yang kedua, baligh. Anak-anak sebelum baligh, sah puasanya. Tapi bila mereka tidak puasa, tidak berdosa sebab belum wajib. Yang berdosa barangkali ibu bapaknya, andai kata tidak mendidik. Yang ketiga, aqil, berakal. Itu sebabnya orang gila, mereka tidak wajib puasa. Sebab orang gila tidak dapat membezakan mana baik dan mana buruk. Yang keempat, mampu untuk berpuasa. Mampu untuk berpuasa baru wajib. Walau umurnya dah 80 tahun, tak wajib. Anda kata dia tidak mampu. Atau dia sakit. Sebab Allah berfirman pada ayat 184 Al-Baqarah, "Faman kana minkum maridan aw ala safar fa'iddatun min ayyamin ukhra wa 'alal ladzina yutiqunahu fidyatun ta'amu miskin." Bagi orang yang tidak mampu, cukup membayar fidyah untuk diberikan kepada fakir miskin. Bayar fidyah. Berapa kadar fidyah? Itu boleh ditanya di mana-mana jabatan agama terdekat. Sebab setahu Ustaz, antara satu negeri ke negeri lain, ada sedikit perbezaan dari sudut harga. Wallahu a'lam. Bukan orang tua saja, walaupun umurnya baru 30 tahun, walaupun umurnya baru 25 tahun, tapi memiliki penyakit yang kronik. Kansernya barangkali sampai ke stage 4. Yang doktor kata mesti makan obat. Tentu saja tak mampu berpuasa. Tak mengapa, walaupun masih muda. Itu maknanya wa 'alal ladzina yutiqunahu fidyatun ta'amu miskin. Jangan berat-beratkan diri. Sebab ini sudah dapat rukhsah, kelonggaran, keringanan daripada Allah Subhanahu wa taala. Yang menghitung amalan kita nanti di akhirat adalah Allah. Manfaatkan. Andai kata ada kelonggaran. Syarat sah puasa Ramadan. Syarat sah puasa. Pertama, Islam. Kalau dia orang kafir tak sah. Dia hendaklah berakal. Orang gila kalau ingin berpuasa tak sah. Tamyiz, maknanya dapat membezakan mana baik, mana buruk. Biasanya umurnya setelah 7 tahun ke atas. Itu namanya mumayyiz. Anak yang dapat membezakan mana baik, mana buruk. Ini dah sudut sah ya. Kita tidak bercakap tentang kewajiban. Wajibnya belum, tapi bila berpuasa sudah sah. Sebabnya jangan suruh baby yang baru 2 tahun, 3 tahun, 4 tahun suruh berpuasa. Jangan. Itu namanya zalim. Lagipun kalau dia berpuasa tak sah pun.
Mumayyiz pada umumnya umur 7 tahun. Itu sebabnya mengapa masuk sekolah rendah. Kalau di Indonesia masuk sekolah dasar, itu umurnya 7 tahun. Kan dia dah dapat membezakan bagus atau tidak kencing merata-rata. Itu maknanya dia dapat membezakan. Nah, bagi perempuan pula, dia tidak haid, dia tidak nifas. Nah, jangan lupa satu lagi, niat. Tidak sah puasa orang yang tidak berniat pada malamnya. Dan niat itu hendaklah berterus-terusan hingga dia berbuka pada petang. Jangan niat atau bercadang, aku hendak berbukalah sebagai contoh. Ketika itu juga puasanya akan batal. Sebab puasa, niatnya bukan pada waktu malam saja. Dia hendaklah berterus-terusan hingga jangan hendak bercadang. Nanti aku bercadang hendak berbukalah. Itu sudah merosakkan puasa. Perkara yang boleh membatalkan puasa. Nah, ini termasuk perkara yang sangat mustahak. Sebab definisi puasa menahan dari segala yang boleh membatalkan puasa sejak terbit fajar hingga terbenam matahari. Oleh sebab itu, perkara yang boleh membatalkan puasa apabila kita makan minum dengan sengaja pada waktu siang. Jika makan dan minum dilakukan karena lupa, maka tidak membatalkan puasa. Kadang-kadang kita terminum atau termakan sesuatu. Setelah beberapa suap dimakan, beberapa teguk diminum, baru teringat. Aku berpuasa. Pernah terjadi di zaman Nabi SAW. Sahabat bertanya, "Ya Rasulullah, saya makan, minum, sedangkan saya lupa. Apakah saya patut membatalkan puasa saja?" Jawab Nabi, "Teruskan puasamu. Apa yang kamu makan dan minum itu adalah rezeki untukmu daripada Allah." Lihat cantiknya. Sebabnya yang membatalkan puasa ni bila makan minum dengan sengaja. Tapi jangan pula ya, sampai gunakan saya terlupalah Pak Ustaz, saya jima. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Salah satu perkara yang boleh membatalkan puasa adalah jima. Rasanya tak mungkin. Rasanya tidak mungkin. Sebab jima mesti dilakukan oleh dua orang. Takkan salah seorang daripadanya pura-pura lupa. Na'udzubillah min dzalik. Nah, perkara kedua, bersetubuh di siang Ramadan dapat membatalkan puasa. Membatalkan puasa dengan jima bersetubuh lebih berbahaya lebih berat daripada sekedar makan, minum, merokok. Itu sebabnya orang yang jima di siang Ramadan, mereka diwajibkan membayar kafarat. Kafarat maknanya penutup dosa. Dan istilah yang digunakan oleh para ulama, kafarah mughallazah. Kafarat mughallazah. Mughallazah maknanya berat. Sebagaimana kita sedia maklum, najis. Ada najis mukhaffafah. Najisah mukhaffafah. Najis ringan. Seperti kencing anak yang belum lagi berumur
anak laki-laki yang belum lagi berumur 2 tahun yang tak makan apa-apa kecuali susu ibu. Cukup dirinjiskan saja. Najis mutawassitah, najis pertengahan, seperti kencing atau berak orang dewasa dan lain-lain. Itu mesti dibersihkan sehingga hilang bau, rasa, warna. Itu mutawassitah. Adapun najis mughallazah itu adalah najis anjing dan babi. Dia mesti disiram dulu dengan air bercampur tanah sekali, kemudian 6 kali dijerus dengan air mutlak. Itu namanya najis mughallazah. Begitu juga aurat. Bila dengan mahram, wajah kita sebagai wanita tidak haram dilihat oleh anak saudara, dilihat oleh anak, oleh abang, oleh ibu bapa. Tidak. Tapi ingat, aurat terbagi 2, kata Imam Malik. Ada namanya aurat mukhaffafah, aurat yang ringan. Kebolehan adik, kakak, anak, orang tua melihat wanita yang tidak boleh kawin dengannya, mahram, hanya boleh aurat mutawassitah atau mukhaffafah. Aurat ringan iaitu dari leher ke atas, muka, rambut, dan bahagian kedua lutut ke bawah, betis, tumit, kaki. Tapi aurat mughallazah, aurat berat, yaitu di antara leher dengan lutut. Leher dengan lutut, termasuk perut, termasuk paha, apalagi, minta maaf, faraj. Tak boleh. Itu mughallazah. Itu mughallazah. Walaupun mahram. Itu pandangan Imam Malik. Jadi berbalik kepada jima' di siang Ramadan, dia adalah kafarah mughallazah. Orang tersebut mesti memerdekakan hamba sahaya, satu orang. Kalau tak mampu atau karena hamba sudah tak ada lagi pada hari ini, dia hendaklah berpuasa selama 2 bulan berturut-turut. Kalau tak mampu pula, karena sudah lanjut usia, tak mampu puasa 2 bulan berturut-turut, dia hendaklah memberi makan 60 fakir miskin. Dia hendaklah memberi makan 60 fakir miskin. Ini ilmu yang kita mesti tahu. Pernah satu hari, satu orang datang pada Nabi sallallahu alaihi wasallam mengadu. Ya Rasulullah, saya dah terlanjur mengadakan hubungan kelamin di siang Ramadan. Apa kata Nabi? Kamu mesti memerdekakan seorang hamba. Saya tak punya, malah saya tak mampu membeli hamba, ya Rasulullah. Kalau tak mampu, hendaklah berpuasa selama 2 bulan berturut-turut. Lalu lelaki tersebut menjawab lagi, saya tak mampu ya Rasulullah, saya dah tua. Lihat, dah tua pun buat kelakuan itu.
Itu sebabnya hati-hati. Mereka yang kahwin menjelang Ramadan sebenarnya cukup berbahaya. Sebab orang muda, coba lihat orang tua saja ada buat macam itu. Saya tak mampu puasa 2 bulan berturut-turut, ya Rasulullah. Saya dah tua. Nah, kalau tidak mampu, kamu mesti memberi makan 60 orang fakir miskin. Ya Rasulullah, saya miskin. Di Madinah ini tidak ada orang yang lebih miskin dari saya. Saya tidak mampu, ya Rasulullah. Nah, kalau begitu, kamu ambil dari rumahmu bakul, keranjang, pergi ke Baitul Mal. Ambil untuk kegunaan makan 2 bulan. Lalu saya tidak serahkan kepada siapa, ya Rasulullah. Sebab saya lah orang yang paling miskin di Madinah ini. Coba lihat cantiknya ajaran Islam. Bijaksananya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bawalah olehmu ke rumah kamu. Makanlah bersama keluarga. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Cantiknya solusi yang dibagi oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kepada orang yang terlanjur melakukan jima' di siang Ramadan. Itu sebabnya kalau orang itu ikut sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam, dia akan jadi pendakwah yang tidak ekstrim. Sebab ayat Quran menyebut la yukallifullahu nafsan illa wus'aha. Allah tidak memberatkan manusia kecuali apa yang dia termampu. Al-Baqarah 286. Ittaqullaha mastata'tum. Bertakwalah kamu kepada Allah apa yang kamu termampu. Surat At-Taghabun ayat yang ke-15 atau 16. Yang suka keras ekstrim bukan sunnah Nabi. Itu sebabnya di antara ciri-ciri salafus saleh, mereka tidak akan mengeluarkan hukum, memberi pandangan kepada orang yang bertanya dengan memberat-beratkan orang. Mereka selalu memberi solusi. Sebagaimana yang Ustaz pernah sebut sebelum ini. Ya Rasulullah, kata Abu Hurairah, saya salat sunat di dalam masjid sebagaimana yang Tuhan suruh. Qiyam, rukuk, i'tidal, sujud dengan tumak ninah. Tanpa sepengetahuan saya, ya Rasulullah, ada orang yang memperhatikan dari belakang cara saya salat. Setelah salam, dia datang. Ya Abu Hurairah, bagusnya, sempurnanya ibadat kamu. Lalu, apa yang kau ingin tanyakan? Sebagai manusia biasa, begitu dipuji, ada semacam rasa happy, gembira. Yang saya tidak tanya, ya Rasulullah, rosak ke salat saya tadi? Kata Nabi, tidak. Ini adalah busyra bagimu di dunia sebelum di akhirat. Busyra maknanya ini adalah berita gembira untukmu sebelum di akhirat. Coba kita tanya sesetengah ustaz pada hari ini. Oh, itu maknanya kamu riya.
itu kamu mesti ulang sekali lagi. Tidak ada faedah salatmu itu. No, no, no. Approach Nabi senantiasa lembut. Senantiasa lembut. Itu sebabnya Ustaz berani mengatakan, apabila ada orang yang dengan pencerahan yang Ustaz bagi, menjawab soalan terhadap apa yang ditanya, lalu menyebut, Ustaz, terima kasih di atas pencerahannya. Baru saya faham. Lengkap dengan dalilnya. Ustaz rasa happy. Ustaz yakin itu tidak. So itu sudah fitrah manusia. Okey, berbalik kepada persoalan. Juga termasuk perkara yang membatalkan puasa, memasukkan makanan ke dalam perut. Setengah ulama kata termasuk suntikan yang memang kegunaannya untuk mengenyangkan atau transfusi darah bagi orang yang berpuasa. Kita berpuasa tidak makan, tidak minum supaya rasa lapar. Sekarang ada satu cara umpamanya dengan suntikan membuat seseorang tidak lapar. Kata para ulama itu juga boleh membatalkan. Lain halnya ya, suntikan vaksin atau suntikan-suntikan biasa itu tidak. Itu tidak bermaksud untuk mengenyangkan. Yang keempat, mengeluarkan mani dengan sengaja. Apakah melalui onani atau persentuhan atau ciuman, tak boleh. Ini yang Ustaz maksudkan. Bagi mereka yang kahwin menjelang Ramadan, hati-hati. Dia boleh mengakibatkan batal. Sebab pernah terjadi di zaman Rasul sallallahu alaihi wasallam. Seorang anak muda Ya Rasulullah, saya baru kahwin. Boleh tak saya mencium isteri saya? Boleh tak saya memeluk isteri saya? Kata Nabi, la, jangan. Kemudian datang pula satu orang tua, lansia, lanjut usia. Ya Rasulullah, boleh tak saya memeluk isteri saya? Apa kata Nabi? La ba'sabi. Bahasa kita ni, la ba'sabi. No problem. Berbeza rupanya antara satu orang yang sudah lanjut usia, warga emas, biasanya nafsu syahwatnya tidak begitu bergejolak. Berbeza dengan orang yang baru kahwin. Itu sekedar penjelasan. Yang kelima, muntah dengan sengaja. Kita jolok-jolok sehingga muntah. Batal puasa. Yang keenam, keluar darah haid atau nifas. Juga. Walaupun waktu itu sudah masuk asar. Baru masuk asar. Haid. Hari itu tetap batal dan wajib dia qada nantinya. Sebab puasa hari itu dah terbatal. Kecuali apabila datang haidnya habis isyak atau habis maghrib. Setelah berbuka. Yes. Tak perlu diqada. Nah, yang ketujuh, murtad atau keluar Islam. Ini juga. Murtad itu lebih daripada syirik. Syirik saja boleh menghancurkan amal ibadat, apalagi sampai murtad. Nah, yang ke-8, niat berbuka. Ini yang Ustaz maksudkan tadi. Kewajiban berniat ini bukan hanya pada waktu malam. Niat tersebut mesti berterus-terusan.
Dengan kata lain, tidak ada hasrat akan berbuka. Bila ada niat bercadang akan berbuka, boleh membatalkan puasa. Jangan. Nah, hadirin dan hadirat, kita teruskan dengan adab-adab puasa. Adab-adab puasa yang paling utama, lambatkan sahur dan cepatkan berbuka. Seorang sahabat Nabi yang bernama Zaid bin Thabit pernah sahur bersama Rasul sallallahu alaihi wasallam. Lalu beliau ditanya, "Engkau kan Zaid bin Thabit pernah sahur dengan Rasul. Sekira-kira berapa lama ya setelah sahurnya Rasul baru azan subuh masuk waktu?" Sabit kata, sekira-kira membaca Al-Quran 50 ayat. Kalau hari ini azan subuh masuk waktu jam 5.57. Taruhlah sekitar jam 6. Sekitar jam 5 suku, 5:15 minit atau 5:30, kita boleh sahur. Lebih kurang itu setengah jam sebelum masuk waktu. Itu yang terbaik. Malah berakhir sebelum subuh 10 minit juga sangat bagus. Yang kedua, mempercepat atau menyegerakan berbuka. Gitu azan saja maghrib, cepat berbuka. Jangan dilambat-lambatkan. Sebab dalam satu hadis disebut, la yazalun nasu bi khair. Manusia senantiasa di dalam kebaikan selagi dia mengamalkan dua perkara. Lambatkan sahur dan cepatkan buka. Tapi cepatkan buka, pastikan ya, setelah azan. Jangan beberapa minit sebelum azan dah berbuka, dah. Itu boleh membatalkan. Maksudnya, azan maghrib saja langsung berbuka. Itu yang lebih afdal. Kelebihan yang lain, kita hendaklah berbuka dengan korma yang dipanggil dengan rutab. Itu yang paling afdal. Iaitu korma segar. Baru kemudiannya tamar. Tamar itu maksudnya korma kering. Rutab lebih afdal daripada tamar. Kalau tidak ada rutab, tidak ada tamar, maka minumlah beberapa teguk air untuk membatalkan atau menghabiskan, mengakhiri puasanya. Adab berikutnya, banyak-banyaklah berdoa ketika berbuka dalam puasa. Sebab Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, ada 3 golongan yang doanya tidak akan ditolak oleh Allah Azza wa Jalla. Yang pertama sekali disebut oleh Nabi, as-saimu hatta yaftur. Orang yang berpuasa sehingga dia berbuka. Wal imamul adil, pemimpin yang adil. Yang ketiga, wal mazlum, orang yang dianiaya. Jadi satu daripada 3 ini adalah doa orang yang berpuasa. Lebih-lebih lagi bila mendekati berbuka. Sebab semalam dan Ustaz dah jawab tadi, apa doa yang sangat bagus Pak Ustaz? Ustaz sebut antaranya Allahumma ja'alni min utaqaika minan nar. Ya Allah, masukkanlah aku ke dalam golongan orang-orang yang Engkau bebaskan daripada api neraka. Sebab Nabi menyebut dalam satu hadis sahih, Allah Subhanahu wa taala memerdekakan orang-orang yang sepatutnya masuk neraka pada setiap menjelang futur,
menjelang berbuka, dan itu setiap malam. Menjelang disebut menjelang berbuka, dan pada waktu malam banyak-banyaklah ulangi doa, Allahumma ja'alni min utaqaika minan nar. Kalau kami pula, Allahumma ja'alna min utaqaika minan nar. Atau kita sebut, Allahumma ja'alni wali walidayya wa zurriyatiyana wa zurriyati wa aqribai min utaqaika minan nar. Ya Allah, dalam bahasa kita pun boleh. Ya Allah, masukkanlah aku, ibu bapakku, pasanganku, suami ke atau isteri, zuriat keturunanku dan kaum kerabatku, agar termasuk ke dalam golongan orang-orang yang kau bebaskan daripada api neraka. Boleh. Dan doa lainnya, ini juga cukup terkenal, Allahumma laka sumtu wa bika amantu wa ala rizqika aftartu subhanaka wa bihamdik Allahumma taqabbal minni innaka antas samiul alim. Amal-amal lain lagi yang juga sangat bagus kita perbanyak, iaitu bersedekah dalam bulan Ramadan. Apakah namanya infak? Apakah namanya wakaf? Apakah namanya sumbangan? Banyak-banyak. Karena Nabi SAW orang yang dermawan, tapi dalam bulan Ramadan beliau lebih-lebih lagi dermawan berbanding bulan-bulan yang lain. Sebabnya bila kita ada pembantu rumah tangga, berbaik-baiklah hati kita kepada pembantu kita. Jangan kasari, apalagi mereka juga berpuasa. Beri layanan yang baik. Sebab Nabi Muhammad SAW orang yang paling baik, dan dalam bulan Ramadan bertambah-tambah lagi baiknya. Ada hadis yang lain, Nabi bersabda, afdalus sadaqah sadaqatu fi Ramadan. Sedekah yang paling afdal adalah sedekah dalam bulan Ramadan. Nilainya tak sama. Itu sebabnya orang selalu menunggu bila sampai bulan Ramadan ingin sedekah. Lebih-lebih lagi iftarus saimin. Sedekah, infak, mengeluarkan zakat sangat bagus bila bertepatan dengan bulan Ramadan. Ustaz lancarkan ada beberapa poster, ada beberapa bidang infak, pembangunan masjid dan asrama tahfiz di Batam. Ada namanya infak untuk percetakan kitab-kitab supaya dapat sama-sama menyebar kebenaran. Share. Ada lagi untuk iftar, apalagi untuk menjadi ibu bapa asuh atau ibu bapa angkat terhadap anak-anak tahfiz di Batam. Kalau ada dana sekian-sekian, kita bayar sekali untuk 1 tahun, lagi bagus. Umpamanya setiap bulan RM50. Setahun kali 12. Baru berapalah? Lebih kurang 600. Bayar sekali dalam bulan Ramadan. Kemudian Ramadan akan datang, kalau panjang umur, kita bayar lagi. Adalah sangat afdal. Sangat afdal. Begitu juga terhadap iftarus saimin, memberi futur atau berbuka orang-orang yang berpuasa. Sebab Nabi SAW bersabda, man fattara saiman falahu mithlu ajrihi min ghairi an yunqasa min ajri saimi syai'a. Barang siapa yang memberi makan kepada orang yang berpuasa, maka baginya seperti pahala orang yang berpuasa itu tanpa dikurangi sedikit pun dari pahalanya. Hadis riwayat Imam Ahmad dan Tirmizi. Nah, jikalau demikian pahalanya jika memberi makan seseorang yang berpuasa, satu orang,
maka dapatlah dibayangkan betapa besarnya ganjaran pahala yang bakal diterima jika memberi makan sebanyak mungkin orang yang berpuasa. Apalagi yang berpuasa itu anak-anak tahfiz. Allahu Akbar. Lagilah ganjarannya berganda-ganda. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Karena masa tidak mengizinkan, kita sambung lagi nanti insya-Allah pada minggu hadapan. Tapi sebelum itu baca. InsyaAllah dengan membaca pun kita boleh faham. Cuma kita buat kuliah ini hanya ada beberapa penambahan yang tidak tertera saja. Ustaz susun dengan bahasa yang mudah, senang difahami. Cuma satu perkara yang Ustaz tadi ingin share. Jangan jadi orang yang ekstrim. Dalam berpuasa, khasnya dalam bab sahur. Melarang makan, minum, jima 10 minit sebelum terbit fajar itu dah ekstrim. Tidak pernah datang dari Nabi sallallahu alaihi wasallam Quran atau sunnah Nabi. Jangan kamu makan lagi, jangan kamu mengadakan hubungan kelamin lagi, jangan minum lagi 10 minit sebelum azan subuh. Yang datang dari Nabi secara sahih, makan sahurlah kamu ketika mendengar Bilal yang azan. Dan berhentilah dari makan sahur bila mendengar Abu Abdi Ummi Maktum yang azan. Sebab tukang azan Nabi ada 2 orang. Bilal azan pertama lebih kurang 1 jam sebelum masuk waktu subuh. Kalau hari ini masuk waktu subuh jam 6, jam 5 azan pertama. Makanlah ketika itu. Dan berhentilah ketika mendengar azan masuk waktu yang dilaungkan oleh Ummi Maktum. Maknanya tak boleh makan tu bila azan. Dari mana datangnya 10 minit sebelum azan? Ini ekstrim yang pertama. Nah, ada pula yang mengatakan dalam azan pun boleh makan. Ini ekstrim yang kedua. Nabi suruh berhenti. Ayat Quran tadi ada menyebut sehingga terbit fajar. Bila sehingga maknanya dalam bahasa Arab, hatta sehingga itu mengandung makna harfun lil ghayah, menunjukkan itulah berakhirnya. Adapun hadis Nabi, barang siapa yang sedang makan sahur tiba-tiba azan masuk waktu subuh, sedangkan air ada di tangannya atau di depannya, hendaklah dia minum seadanya. Bayangkan kalau kita makan dengan lauk-lauk yang ada pedasnya, asam pedas lagi. Sedang mengunyah-mengunyah menelan azan. Lalu air tak boleh diminum. Ini namanya darurat. Sebab bila tak minum, sampai petanglah rasa pedas di kerongkongan. Dibolehkan oleh Nabi. Itu namanya darurat. Tapi apabila dah azan, lupa minta isteri buat kopi kau, Nescafe, cappuccino. Yang tolong bikin. Lalu kononnya, dalam azan subuh itu sebelum berakhir, boleh makan. Ini ekstrim lagi. Menghadkan 10 minit sebelum azan tak boleh makan, ini ekstrim. Akhirnya ada yang berpendapat 5 minit lagi sebelum azan dia terbangun lalu buka hidangan untuk sahur, lalu dia hanya telan air liur basi,
No. Ini orang yang tak ada ilmu. Boleh. Berapa banyak 5 minit itu boleh kita makan. Yang kedua, beranggapan dah azan pun masih boleh makan lagi, itu juga ekstrim. Kecuali hadis yang Nabi tadi ada sebut, kecuali bila kamu sedang makan azan. Lalu kata Nabi, terhadap air yang ada di depanmu, minumlah untuk memasukkan makanan. Ini saja yang dapat Ustaz sampaikan pada kesempatan ini. Mudah-mudahan ada manfaatnya. Kita doa bersama pada waktu yang sangat mustajab ini. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Ya Allah, ya Tuhan kami, sungguh banyak ilmu yang kami dapati pada petang ini. Ada yang kami sudah tahu dan ada pula beberapa poin yang kami belum tahu. Mudah-mudahan dengan berkat bertambahnya ilmu akan bertambah sempurnalah ibadat puasa kami. Ya Allah, ya Tuhan kami, panjangkanlah usia kami sehingga dapat menyempurnakan puasa hingga akhir tahun. Malah kami memohon, ya Allah, kiranya Engkau panjangkanlah usia kami supaya dapat menemui Ramadan yang akan datang. Ya Allah, ya Tuhan kami, Allahumma ja'alna wa aba'ana wa ummahatina wa auladina wa zurriyatina wa aqribaina min utaqaika minan nar. Ya Allah, jadikanlah kami, jadikanlah ibu bapa, anak-anak, kaum kerabat, zuriat dan saudara mara kami ke dalam golongan orang-orang yang Engkau bebaskan dari api neraka. Allahumma khtim lana bi husnil khatimah wa la takhtim alaina bi su'il khatimah. Ya Allah, akhirilah hidup kami dalam keadaan yang baik, akhir dalam iman dan amal saleh, dan tolonglah jangan Engkau akhiri hidup kami dalam keadaan yang tidak baik. Na'udzubillahi min dzalik. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Walhamdulillahirabbil alamin. Subhanakallahumma wa bihamdik asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.